Shvngø̀ng rà kèní vpǿ we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dèní rá tiqkvt jø̀mciqrì tashìnøng nø dèpvlacè dvpvt nònggùn lushìlv́m wàí. Pàshvkøp lèga 1 tut 8 ciq kèní 19 ciq hø. Pèmè kà tá rà we. Ngàcèe, nvpè dvzit dvzv́ng kà svng ètáshì daq. Nvmèí shvngøt dvtú we kà svng gø mègùrni. Jø̀ngjø̀ng werì nø nà go taq vnvplv́m nv̀mpù wvtkwvng nvng nà lúngjvk taq gwíshìlv́m dvngnvt yv̀ng èí lúngòe. Ngàcèe, mvrà v̄lrìí nà svng la dvzv́ngvt nìnø mètàni. Lv̀ngdø̀m angmaqí nøngmaq mèpvng èzv́n rá vsvng gø̀nshà rvtlv́m vlìngá mì. Paqzí mvcv̄nrì svng gø mvtú màda vkwitá mì. Zungpa dvngí nvtò dø nøngmaqí angmaq svng vngvt nvt nìnø shìdung jø̀m svng shvrvtshìrì dø gúngkut pvl dvbv̀lì. Bǿ vtvng we pø̀shì pø̀mè angpv̀npv̀n lúnlv́m íe. Nøngmaq chø̀mrì gø tunglúng pungí dv́ngzø̀ng lúng nìe. Nà gø nøngmaq nvng tiqdø mvtú dèpvtshì rá. Nøngmaq shvngbe nø gv̀msùng yǿng tiqlùng wa mvngúí lawa ra nìgø ngàcèe, angmaq nvng tiqdø mèzv́nni. Angmaq tvrà taq mèdìni. Kadø íe wani angmaq hí nø mvgvm we bv̀nlì wàlv́m vjv̀r nø vsvng shvwi shvyǿlv́m vpv̀ne. Jø̀ngjǿng ni carì shvngbe negv̀mø pvyá èràò nìnø vshø̀ng íe. Iwe vsvng yamvdò nø vdø shvwi shvyǿshìlv́m vkwínshì nø vdè gø̀nshaq dvcǿmshìlv́m vlìnshìe. Vzø̀m nvngpv̀n wàò yv́ng kèní lúnò vsvng gǿ vrv̀m cúnshì mvtú dvtǿm nø yadø chèe. Tøllv́m yv́ng kèní pøl lúnv̄m rì gø̀nshaq svng gø tøllv́m bǿòe. Vní jø̀mciqrì tá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq ìshø̀m mvnøng.